Alena almarhum, alena almarhum Haji Naim, de mangenre ini. Beliau sekarang ini sudah berada di alam yang disebut dengan barzakh. Biasa juga kita sebut dengan kubur. Jadi, barzakh, kubur. Biasa makkutana, "Ustaz, aga we bedana barzakh siba kubur?" Makkeda gurutta, yang disebut dengan barzakh, setiap orang yang mati engka maneng barzakh. Nekia, de sininna to mate engka maneng kuburunna. Aga yaseng? Asa kasi iyaro silessuretta iyaro, silessureng selletta jokka mappesawa, apa malleppu pesawatna, ega diruntuk kasi ujue, ega kira-kira. Di mana kuburnya? Tidak ada yang tahu. Tapi yakin dan percaya, semua itu ada barzakh. Ke mana barzakh? Ya, mau mati kita bukan mayatnya atau tidak, ada semua barzakh kita. Apa itu barzakh? Alam penantian. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, iya. Iya, iya. Melo ka, melo ulangi siseng, Pak, bodo-bodo sedih. Iya. Iya, bodo sedih, Pak, balik. Namun demikian, sebelum saya ulangi, kita sepakati dulu, insya Allah bagi jamaah yang menjawab salam saya, insya Allah kita doakan dan segala urusannya dimudahkan oleh Allah. Bagi ibu-ibu, Bapak Imam yang menjawab salam saya, kita doakan moga-moga kita semua, insya Allah, napasibawa maneng Puang Allah Ta'ala, insya Allah, muttama maneng matti semuanya Puang Allah Ta'ala surga. Khusus ibu-ibu, wabil khusus ibu-ibu yang masih punya cicilan, kamu fakah, ya, enggak, enggak, iya, enggak. Iya. Kalaupun masih ada, insya Allah, moga-moga dimudahkan oleh Allah untuk menyelesaikan segala persoalan. Dan yang tidak menjawab salam saya, insya Allah kita doakan tetap, insya Allah kita doakan moga-moga suaminya kawin lagi. Ya, jadi makanan tip ya, mengi, insya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Kenapa saya ulangi salam saya kedua kalinya? Tentu kita paham, makkeda iyaro sellengnge iya iseseku sunnah mi. Akan tetapi yang menjawab, yang mendengarkan itu menjadi wajib meskipun hukumnya adalah wajib kifayah. Aga yaseng wajib kifayah, Ustaz? Ya, dari itu, narekko engkaki iyaro sudah menjawab, salah satu di antara jamaah sudah menjawab salam saya, maka terlepaslah dosa jamaah yang tidak menyahut, yang tidak menjawab salam saya. Nekia magi pale engkaka bolangiwi, memang iyaro sellekku hanya ingin sekedar memastikan makkeda engka mukiga talinga maneng. Dan alhamdulillah, setelah mendengarkan tadi, we bara isi di HP perlu macas. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, fa ya ibadallah, qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Qala aidan, laula akhartani ila ajalin qarib fa assaddaqa wa akun minas shalihin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al mautu bab kullun nas dakhiluha. Sadaqallahu azim. Sininna tomatoa malebbitta karena masih Allah Ta'ala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah orang tua kita, iyanaritu tomatoakki almarhum Haji Naim bin Manginreng. Ya. Tentu kepergian beliau itu meninggalkan duka yang cukup dalam bagi keluarga. Nekia yasengnge amatengeng, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sininna sewa-sewae pole maneng ku Puang Allah Ta'ala dan pasti akan kembali kepada Allah. Bahkan denre narampe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al-mautu bab kullun nas dakhiluha." Bahwa kematian itu ibarat sebuah pintu, maka tiap manusia pasti akan melewati pintu ini. Apa itu? Pintu kematian. Apapun jabatan kita, engka pangkatta, degaga pangkatta, to sogiki, to kasi-asiki, to magarentaki, na de to magarentaki, pangkaki, na degaga pangkatta, semuanya pasti akan masuk di pintu itu dan tidak membeda-bedakan. Magi? Nasaba Puang Allah Ta'ala werekkeng manengngi iya riasengnge rona rupa tauwe. Seandainya manusia dikasih pilihan, nawerekki pilihan Puang Allah Ta'ala untuk memilih ajal itu, maka najokka nakkeda iyarega nade. Tentu kita sebagai keluarga almarhum, ketika kita diminta oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk memilih, maka wali lagi tomatoammu, wali lagi iye keluargata Haji Naim atau bagaimana? Tentu sebagai keluarga maka aja sana ya Allah Puang. Kami masih ingin bersama-sama dengan beliau. Kami masih butuh wejangan-wejangan beliau. Tapi yang namanya kematian tidak bisa dipilih-pilih. Ya, kenapa? Itu sudah menjadi sebuah ukurannya. Karena ukuran patut Puang Allah Ta'ala. Ada satu kisah yang menggambarkan. Aga iyaro pangulukeng Maryam. Siapa itu Maryam? Salah satu perempuan yang dipilih oleh Allah, punnai anak, nekia de gaga bapakna. Tapi dia adalah wanita solehah yang dititipkan oleh Allah seorang nabi yang bernama Nabi Isa. Jadi iyaro Maryam indokna Nabi Isa, anurena riasengnge Nabi Zakaria. Magi iyaro Maryam? Pernah suatu ketika didatangi oleh malaikat maut. Kada, "Eh Maryam, makkukkue elona mala nyawamu." Ya, ya. Apa kata Maryam? Tunggu dulu. Iga sebenarnya ini tuh? Maka iya nanaseng malaikat nautus Puang Allah Ta'ala. Saya ini malaikat yang biasa, pajanda makkunrai paduda urane, payatingi anak-anak. Maka iko malaikat maut, kada iya. Terus, maka lona mala nyawa. Allah sudah menetapkan takdirmu, musti wala nyawa. Aga napa Maryam, tunggu dulu malaikat maut. Tatajengengnga yolo anakku cinampe. Engkapi Nabi Isa, engkapi Isa, yekko engkani lewu-lewu ka ri poppanna, addu nyawa. Apa kata malaikat maut? Maryam, "Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun." Eh Maryam, de gaga yaseng mappakkutu. "Idza jaa ajaluhum," narekko poleni ajalenna siddi tau, tau wedding toni munduru, tau wedding toni maju. Makkukkue lona mala. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisah ini menggambarkan bahwa kematian itu tidak bisa kita memilih kapan waktu yang kita mau pilih. Kenapa? Maryam sendiri, to mareppena Puang Allah Ta'ala, anakna Nabi, amorena Nabi, nekia tidak dikasih kesempatan oleh Allah untuk menunda sebentar saja kematiannya. Degaga ini waktu. Nah, biasa ada ini ogie. Makkeda tegi pole, makkeda pole ka kuro madang ya. Maka terus, magi pale mapperi-peri, makkeda, iya sedih, iya sedih masih ladde. Iya sedih masih sama, makkeda magi. Mattajeng, natajeng naseng anakna pole timur-timur. Ya. Jagona tu, ya. Napattajeng malaikat maut. Ya, Maryam, to mareppena Puang Allah Ta'ala tidak dikasih kesempatan untuk menunggu. Nah, itulah kita orang Bugis sebenarnya biasa di ini metode mekku-mekku ya ro. Bicara biasa salah paham. Itu logi. Tidak itu ogi masyarakat biasa mappasi kenna. Ada contoh kasus biasa kita di tengah masyarakat, itu ogi biasa lagi mappasi kenna. Niga biasa tomatoa, iye, biasa makkere manu. Kere manu, natikkeng manu e, pura natikkeng, kada gere ni, nato rasa aja lo. Jenneki lo, jenneki lo. Bena wedding manu e itu gere, udah jenneki. Ya. Yo kan jenneki pura, akan jenneki. Ya, nabissani kalifahna, nappa nabissai timunna, nappa nasabissai. Nah, niga Pak Guru ki. Kira-kira engka tau massikola ku Sengkang, ketemu dengan gurutta. Ya, belajar fikih, usul fikih dan sebagainya. Depa gaga, kenapa guru ki, gurutta bahkan depa gaga biasa baca makkeda tata cara mewudukan ayam. Pura tiga mammita koma pakkoro tata cara mewudukan ayam. Nah, degaga lagi runtu mau maka gurutta degaga magguru ki. Niga pale pagguru ki makkeda jenneki manu e, ibisse kalipana, ibisse je nappa, ibisse temuna nappa, ibisse je. Niga-niga pagguru ki. Nah, iyaro ogi e, idi ogi macca ladde iya tu mappasikana-kana. Ya, biasa salah paham. Padahal kalau kita mau kaji, sebenarnya ini salah paham ki. Ya, salah paham ki. Iyaro sellengnge, yang pertama itu masuk Indonesia Timur itu khususnya itu di Gowa. Makassar, Gowa. Dibawa oleh para waliullah. Ya, ketika iyaro Mangkasae nalellung manu e, no maggere manu, pura si nalellung, pusing pacuru-curu. Sipacuru mabbuka maneng, manu toni ro, mappuja toni, taya dan sebagainya, dan segala macam. Penno cero dan sebagainya. Di sana nanti ke, mama, penno caripa. Akan sama ke saya. Jenne, jenne. Bettuanna, bisse wai. Bisse wai. Jadi itu kalau orang Makassar, kalau jenne, wai. Aye, ya tosi ni lemang kami di ogie, mati jenne, mati mak jenne. Iga salah paham. Jadi ini si oke salah paham. Biasa dia ro jenne, majjenne ternyata bisa pi wai. Jadi kubur ki malalung manu macaripa bisa wai. Bisa dijenneki. Ya, ini miti pasti kada-kada. Makanya inilah biasa kita salah memahami agama. Dena marigaga sebenarnya bisa kalipana, bisa jena, bisa papitona. Deki aja dan deki bebbu hukum, maka inilah caranya mewudukan ayam. Mebbu ki hukum baru. Agama tidak pernah memberikan penjelasan tentang itu. Ini betul mebbu itu. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Nah, kembali ke kematian tadi, bahwa kematian itu tidak memilih merek siapapun kita. Ya, siapapun kita, tidak memilih siapapun itu. Oleh karena itu, karena kematian tidak memilih dan kematian tidak memilih waktu, maka tentu ini ya Allah Ta'ala disiap-siap lagi bawa. Tentu alena almarhum, nulle makkeda ya, mabbicara-bicara muka ini. Tidak ada umpamanya, tidak ada sakit dan sebagainya, atau tidak ada tanda-tanda dan sebagainya. Tapi itulah kematian. Biasa ditempeki, tapi ternyata sisana masyarakat yang kali-kali mati mati ya. Mana baik apa mati selalu di masyarakat? Nah, itulah kematian rahasia Allah. Oleh karena itu kematian ini adalah rahasia Allah, maka tentu sebagai manusia kita harus mempersiapkan diri kita. Ya, agar persiapkan adalah bagaimana menghadapi mati. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun, kata Allah. Sininna atakku mateppe'e tomo ro iya. Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad, periksalah dirimu. Aga mupassadiangi alemu untuk mangolko iya. Jadi, nakkeda Puang Allah Ta'ala, paressa-paressani ko alemu. Ya, ku kira-kira umuru-umuru nasengnge Nabitta, baina sittina wa sab'in, antara iyaro umuru'na iya ummakku paneng-panenna 60 sampai 70. Siaga anunna almarhum? Siaga ni umur? Berapa umur almarhum? Ada 60. 60. 67, ya. Maka Nabitta umuru'na iya ummakku paneng-panenna, iya paneng-panenna, kuniro mega. Sittina, baina sittina wa sab'in, antara 60 dan 70. Jadi memang kita iya almarhum, tama memang ni, makkeda Nabitta, bara iyaro seddi ase, macella ni. Natajeng ni Bapak terus. Ya, apakah dia terlambat atau tidak? Pak terus Bapak bettuanna terlambat, terlambat. Ya, itu magatti, magatti. Tapi masa panennya di situ. Makanya itu pegawai negeri itu, pensiunnya itu untuk PNS atau ASN itu 60 tahun. Jadi, majami tu makkeda tu punggawa ase makkeda pappiso di mata negeri. Jokkano pakessingi tu Puang Allah Ta'ala, makawin tu mati. Itu bahasa kasarnya itu. Ya, pensiun itu kan memang kan kita baina sittina wa sab'in. Masa panennya umatku antara 60 dan 70. Maka ASN itu yang kena ni 60 pensiun. Artinya, ndak usah kamu terlalu sibuk mengurus dunia. Jokka-jokka pasar, bagi-bagi, jokka ke akhirat. Aja nanti ditutup bawang, istilahnya pikir gila. Karena kenapa? Allah menyuruh kita untuk senantiasa memikirkan dan memeriksa diri. Terutama di sempajatta, siba assossoretta pada rupa tau. Ya. Sempajatta. Budi, terutama ibu-ibu, Bu, di jokka mana moki masigi e. Alhamdulillah. Tapi teman tappa-tappana mana, alhamdulillah, maccahaya maneng. Maccahaya maneng, tappana, alhamdulillah. Di sana jongan lampu. Alhamdulillah, semuanya saya lihat di dulu tiga, ya, zaman mana tidak, alhamdulillah. Ya, bahasa di Desa Jiwa, maka dulu tiga mana, alhamdulillah. Ya, harus begitu. Kenapa agama kita magi biasa ya roi di rumah, kita tekankan untuk berjamaah di masjid. Nasaba itu ku masjid pun mega ladde barakka nataro Puang Allah Ta'ala. Ye kupadangkan najokka masigi e, nalesu lo bolana najokka mabbalu, mabbarakka. Paggalung pole masigi najokka galung mabbarakka, iya, iya, ro sampai. Guru, dosen, siapa saja, pole masigi e, mala barakka najokka iya ro tempat kerjana, mabbarakka mana jama-jamanna. Berapapun yang kita dapat hari itu, itu akan menjadi berkah. Cedde mabbarakka toi. Aku anu mabbarakka, anre natama watakkaleta mantaji oba. Anu mabbarakka, uwai tama watakkaleta mantaji oba. Kenapa? Berkah. Berkah. Jamaah. Jadi, anu, Pak, itu biasa, ya, surat-surat, biasa. Pak, biasa kalau ada pengajian saya di sebelah sana. Itu tak usah makan belakang. Pak Manu anu seperti semangat. Saya biasa pengajian di situ. Kamu sini, koro, biasa saya pengajian antara maghrib dan isya. Saya tekankan, jokka-jokka ibu, ibu, jokka mabbere jamaah, mega barakka. Tapi engka to nolli ustaz, sisulle-sulle ki ero. Ya, ya. Ya tosi ero ustaz nolli, makkeda tosi, iyaro makkeda, iye, tidak afdal pergi sholat di masjid. Lebih afdal sholat di rumah. Jadi purani iyaro siruntu na iyaro kasi jamaah, pusing kita, kan, maga-maga kasi pusing ustaz. Maka aga pusing kita, idi makkeda ki jokki masjid. Biasa iyaro ustaz, jadi, iyaro makkeda, aja tu jokki masjid. Makkeda, au, lo metoki pusing. Makkeda mana kada saya? Diundang kan, apa diundang toi? Ya, mestinya, oh iya, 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 boleh, boleh, boleh. Jadi lo metoki pusing. Nah, makkeda aga memang apa dah lebih afdal wanita itu tinggal di rumah. Hadis sebenarnya ya Ustaz, betul. Itu hadis. Tapi apakah hadis itu ketika sudah diucapkan oleh Nabi itu bisa berlaku umum? Ini dulu harus kita kaji. Ini kira-kira pentingnya yang namanya santri. Ya, pentingnya kita mondok, pentingnya kita berguru. Jadi, ini bawa ya, ro, biasa masuk kita magguru, ini kemana? Ya, magguru itu guru, tapi dia tidak mempelajari akhlaknya. Di mamita bawa YouTube, dia kenapa santri? Di menonton YouTube, nampa mengambil kesimpulan. Nah, ya, biasa loh, bakal lale-lale. Nah, mana dia? Ketika kita mendengarkan hadis, jangan langsung kita mengambil sebuah kesimpulan, karena itu hadis ada yang namanya asbabul wurud. Ada yang sama dengan Al-Quran itu asbabun nuzul. Ya. Betul itu adalah hadis Nabi. Nekia sebenarnya ini paccaramae, de nawedding tipo iyaro hadis e. Magai nasaba mekkuki to kuttu. Magai, bayangkan, yakko makkunrai penonton pele, penonton sinetron, ku mangaribi, nangkalinga ya hadis e ri makkeda ustaz e, lebih afdal perempuan sholat di rumah, aga napa makkeda si cocok ka ya ustaz. Si cocok ka. Magai pa penonton, berarti memang kita untuk. Padahal asbabun wurud hadis ini ada. Pernah suatu ketika, nasaba iyaro selleng iyaro tu makurang mopa. Makurang selleng. Sehingga ketika umat Islam pergi ke masjid, biasanya iyaro kafir naganggu, kasi makkunrai naganggu, ganggu makkunrai. Bahkan, biasa berdiri, Pak, itu kafir waktu itu, macam itu. Ya. Nah, berdiri ini biasa, biasa toni hampir diculik. Maka Nabi setelah mendengarkan, apa namanya, kabar ini, Nabi mengatakan, "Kalau begitu perempuan lebih afdal sholat saja di rumah." Ya. Itu asbab wurudnya. Pertanyaannya, apakah itu juga berlaku di Bone untuk saat ini? Mungkin saja akan berlaku, tapi mungkin saat ini belum. Maka nasaba ini ku Bone amang-amang buah. Tidak masalah. Apalagi makkedaki Puang, magi to jokka mabbere jama, sega memeng umurutta Puang, naseng. Alhamdulillah Ustaz, mega na lebbi naleka Puang Allah Taala. 73. Alhamdulillah. Magi to jokka masigi Puang, naseng, rompa metoka, no masigi tama keculika. Awi, lo kasi Puang. Umur 73 tahun, ni lo culiki. Namu ya kada, ya berang ngale makkeda culika, culika. Ya, kalau culiki. Paling batu kaculi lari, kan gitu, culi bangsa ini, apa rebo ni? Apa rebo? Jadi tidak usah kita takut. Apalagi di Bone ini, mappamula ki ke Jalan Sukawati, jokka Nurul Tijar malalala. Kasih semangat itu. Ini kalau pendiri, ini kalau ganggu, tidak ada. Jadi hadis ini untuk saat ini tidak berlaku. Nasaba kondisi di Bone tidak seperti ini. Ya. Nah, itulah disebut dengan hadis dilihat dari asbabun wurudnya. Kenapa Nabi mengatakan itu? Ternyata ada sejarahnya. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi kalau kita di masjid, Puang. Biasa narapi Pak Tawata, Pak Cerna, karena punya derajat, punya pahala lebih besar. 27 banding 1, bayangkan. 27 banding 1. Bayangkan, Puang Haji, makkedai gurutta, sininna jamaah Masjid Nurul Tijarah, mappammula ko baja, kuloroi, ya, kiro kuloroi, sepakat semua panitia bahwa bagi jamaah yang sholat berjamaah di masjid, ya, berjamaah di masjid, nanti kembali lesu matu, yarengi minyak ta 27 liter, kembali lesu. Yero ku bolana massempajang matu pina panitiana di lemari kita sini direta. 27 banding 1, yero ku bolana sini direta wamu. Yero matu ku masjid, ku lesu matu di panitia 27 liter. Kira-kira pertanyaanna, engka mopa kalau massempajang di bolana? Ah, de, de. Namu yero meso latokna narengnge to, makkeda tenyabu latok, jokkano aga koro sirannya koro petti, apa yaka 10 isi bola. De, kali 20 di beku. De, makkeda to cembe, to cembe, matabe. Agar. Ah, ini penilaian dunia. Lino ni ya. Nanti lino ya. Coba kalau Allah menilainya dengan akhirat. 27, depa iyaro jokkaki, setiap langkah kita dihitung pahala. Itu 27 derajat. Tapi makkeda Puang Allah Taala, de, ye kupi matu asli monriku walo mana ko iyaro. Oleh karena itu yang dipanggil itu adalah orang-orang yang beriman. Yakin nggak dengan 27 derajat ini atau tidak? Makanya terus dia, alhamdulillah, di sini semua jamaah Masjid Nurul Tijarah, alhamdulillah, moga-moga dapat barokah Puang Allah Taala. Betul. Apa jadi ini? Ya. Anu mungkin apa jadi makkeda tajuki maka. Pak biasa tuh lari di sini. Jamaah juga, katona wita. Dia kasih kendala. Jangan borina, udah. Kunci teman. Apa dia ya, tapi apapun itu, loki matinro, loki maga, yang penting kan itu, nalaman itu jiji, ya, sebagai deceng. Asalkan ini, iya. Nah, itu. Yang kedua, dan selanjutnya bahwa alena almarhum, alena almarhum Haji Naim Daeng Mangenre ini, beliau sekarang ini sudah berada di alam yang disebut dengan barzakh. Biasa juga kita sebut dengan kubur. Jadi, barzakh, kubur. Biasa makkutana, Ustaz, aga we bedana barzakh sibawa kubur? Makkeda gurutta, yang disebut dengan barzakh, setiap orang yang mati engka maneng barzakh. Nekia, de di sininna to mate engka maneng kuburunna. Aga yaseng? Bahasa kasi iyaro silessuretta iyaro, silessureng selletta jokka mappesawa. Apa malleppu pesawatna, ega diruntuk kasi ujue, kira-kira. Di mana kuburnya? Tidak ada yang tahu. Tapi yakin dan percaya, semua itu ada barzakh. Ke mana barzakh? Ya, mau mati ditemukan mayatnya atau tidak, ada semua barzakh kita. Apa itu barzakh? Alam penantian. Cappa'na lino, pammulanna akhirat, perbatasan asenna. Kukiro sitajeng-tajeng, alena tomatoakki Haji Naim, engka di koro barzakh ro, tajeng maneng. Tajeng maneng, makkeda. Tapi jangan pernah kita mengira bahwa di alam barzakh itu kita hanya menunggu saja di situ, makkeda, pura josi kiro lewu-lewu. Ko tudang-tudang si minum kopi, ba to mattajeng ji. Pada rekeng ku bandara rekeng to mattajeng. To minum-minum kopi aga maga, mattole-mattole ni, dan sebagainya, dan sebagainya. Jangan pernah berharap begitu, karena ternyata riwayat mengatakan bahwa di alam barzah itu sudah ada angin-angin surga, sudah ada angin-angin neraka, sudah ada kehidupan menunggu di sana. Jadi engka kehidupan orang. Apa buktinya? Makkeda kuro alam barzah sudah ada kehidupan. Biasa sampaikan. Engka sewwettu Nabitta sibawa sahabat berjalan pada suatu tempat. Tiba-tiba unta beliau yang paling depan tiba-tiba berhenti. Leppang. Jadi makkutana sahabat, "Ya Rasul, magi na tu natoleppang, magi naleppang untae?" Makkeda Nabitta, "Engka kuburu riolo dua, burane makkunrai. Ini unta, nita iyaro icalla ti lalenna kuburu'e. Makana iye untae leppangi. Magi nita iyaro peristiwa." Jadi itu olokolo'e nita tu peristiwa-peristiwa gaib seperti itu. Termasuk itu asue, asu ko kampota. Asu di, termasuk kue. Mega. Jadi ku kampong buya ko Soppeng apa? Pengang anjing sana kerau. Anjing. Ya ku Penrang makkeda bokka. Ku Penrang makkeda bokka. Ya, dulu mak bokka, jaga bokka. Ya. Anggaplah asu. Asu. Iyaro asue, dia juga melihat peristiwa ini. Makanya itu asue biasa tu mitaki asu mangongo, mabbokka. Iya ku iyaro anre gurutta pahikmai, napaham maneng bokka-bokkana iyaro asue. Makanya tu mappake bokkana asue, mappake bentukna. Mappake bokkana asue, mappake. Contoh kecil saja, ini nah terjadi ahli hikmah, tapi karena kebiasaan kita mendengar begitu, kita paham toni, engka tu bokka asu. Di laleng leu-leu kan. Apa biasa makkeda, "Cok, cok, masuk." Tahu apa? Tahu ini, itu boleh. Lah, atau magi, bokka si magi bisa. Nasaba sering kita melewati, dong apa bokka so, betul boleh tobat. Orang-orang guru kita ahli hikmah dia mengkaji sampai itu. Termasuk engka tu bokka asu, makalala ladde. Bayangkan tengah benni bosi-bosi tette 12. Bosi-bosi mati lampu. Makkeda ero asue na, nampa bali bolata mudi maneng ini nalena. Nampa makkeda ero bokka asue. Wah, ini biasa ya waktu kumoro kampung dia memang tapetti memang kan lari. Kan lari makan tu kan, mak. Mak. Ambe, lah, dia makan tau. Tau to. Tau sih. Dia alasan. Aga biasa aku makan apa? Aja berpikir aja. Mabbokka setang asu. Mabbokka setang asu. Padahal guru kita ahli hikmah, makkeda iyaro sebenarnya mabbokka makkeda asue, itulah bentuk zikirnya anjing. Makkeda iyaro, au, bettuanna alhamdulillahillazi kalban. Eh, Puang, sukkuruka Puang, alhamdulillah, mupancaji asuka daripada mupancaji tauka. Karo, reppa-reppa ulunna tau. Panita. Aro reppa ulu pamura si reppa, ipakkale musim makan, sebalik waktu itu masuk pajak. Dia lalu pas dulu di kiko Puang. Sukkurna Puang ya, taruh nanti ya, syukur ada daripada mupancaji tauka, apa pada dia. Itulah anjing merasa bersyukur. Kenapa dia melihat peristiwa seperti itu? Pak, seandainya Puang Allah Ta'ala ditampoki mappakkuro, tambah-tambah dulu penjara. Enak kan? Nampi makkeda dulu penjara. Salatu wassalamu alaihi. Enak ketemu bola. Kemana tuh Quran? Namu ya si orang aja makin aja tunjuk kayak di bapak dulu gitu. Kan dia kan lo ya lo. Tega, ini kalau mau boleh. Asal makkeda masalah tau ini aku nyantri mana koro mani. Dipitaki, tadi juga kalau sih dia masuk aja. Di papa tuh ya. Tapi Allah sekali lagi menguji kita. Menguji kita. Makkeda, mateppe' moga. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah. Mateppe' moga. Ya, tapi pasti akan seperti itu. Banyak peristiwa-peristiwa, kisah-kisah ini. Jadi makkeda dia ya Rasul, ya Rasul itu laki-laki yang ada di kuburannya itu disiksa itu. Kenapa bisa disiksa seperti itu? Dia sempajang. Makkedai, oh, massempajang ya makkunrai kuburannya. Terus kenapa dia disiksa di kuburnya? Makkedai gara-gara naseng iyaro isessa ku kuburna iya urane nasaba iye kuttedewi de namatetti cappa temena napsai. Jadi tujunna urane iya biasa lagi di runta kurane teme to. Iya. Tebe teto lagi. De topa nabissa, nagetti no pamedde. De to gattu. Oh, anak muda. De to gaga. Biasa je tu ambe naga de to. De to gaya. Aro. To mabbissa lagi, nicalla Puang Allah Taala. Narekko de matetti, aja sare matetti. Mabbissani, ternyata tangasso matu, masengngi ni sulai lagi, padahal mabbissani. Pak, iya magi nasaba de na mapaccing, iya matu masuk tacede-tacede. Kangkang kan suara icalla to matu, calla. Pertanyaannya, to mabbissa lagi calla ki? Maga dia udah mabbissa. Aro. Maga dia udah mabbissa. Jadi pasti, terutama ya udah deh. Nah, apa jelas ya ro, tim tentu sehingga bahaya. Hati-hati. Yang kedua ya Rasul, itu perempuan apa tidak sholat sehingga dia disiksa di kuburnya. Maka Nabitta, wih, iya urang makkunrai pas sempajang ladde sa. Terus kenapa disiksa oleh Allah dalam kuburnya? Maka Nabitta, iya makkunrai disiksa Puang Allah Taala, nasaba maneng, maneng, ya, ini tuh maka, iya, pada itu yang patterru ini kan tuh, manenna, provokatif sekali, manenna. Apa je kunanna, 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 gaga. Ke kudeci nanna, kunanna, gaga. Sikkiriki, mega nanna, sikkiriki. Alhamdulillah, dia gaga. Masalahnya adalah, manenna ki yang pertama, jana tau inenna. Yang kedua, lakketta inenna. Ini kenapa? Ini gaga, mana lakketta, ini gaga sih. Collona batu batanna, ada nongol. Ini sih, bodoh. Ini apa ada kurang, ya? Ini kan. Ya, itu cara karena dilari minum kopi saliweng, Bapak. Jadi, sapa pakai kopi saliweng. Padahal kamu tuh pakai kopi bola. Itu cara collona ulunna sempro. Collona ulunna sempro. Jadi, dia gak akan merasa. Ya. Apakah dia disiksa karena tidak? Provokatif sekali, mana malah. Ya. Apalagi kalau ini biasa ibu-ibu kasih, tapi saya kira dia tuh kalau di kampung saya. Ya, dia gak ada. Ini sope kampung yang dia lakukan apa kok. Tapi saya dengar-dengar pindahan dari sini. Sope memang. Mana nak? Giba, aku siruntu di dua tellu padahal makkunrai jangan lancar. Dia apa, ha? Pak, dia ada cerita, ya, mana sifat, jangan tahu ada cerita. Ya, beda tu urane, urane maddeppung-deppung letto tu cerita. Ya, ku padangkang, pasti ya, magaga tu barangnge, magaga tu anue. Yang kedua, aga tu bicara urane sideppungi. Makkeda, kasi kare janda kuro pamu kopi. Gelo-gelo kare janda. Yang ketiga, aga bisa, ini gaga bola kopi jantan tu. Ai, paling ya, makkunrai letto si. Saya, jangan lupa kare. Dulu tu pasal yang lista, aku nak lista nanti. Itu sama memang juga itu. Anu sih kare, lawas sih lah. Pak Makmur, Pak, ada mau jelas, tiba-tiba lu nanti. Oh, kenapa? Apalagi mau bottingnya, aja. Tapi nanti saya cari maaf. Wah, yang mana bulu mata? Lincah to, yang mana guna? Iya, ku mono licik tu. Mana kerjaan ni? Kalau ada tu taro-taro nak kue. Nak kalau lo pada pada. Agar. Nappa kali mappapi. Ya si tolal dolo di sini salah. Ya kita sikap hidup. Mamasker kita sikap hidup. Ya jadi makan terus. Ada sih. Ini yang lo pernah mana sih? Kasih dia mana sih? Ya mau jadi udah nasa yang motor apa gitu. Itu sangat botting itu apa? Itu pada lah. Makan mana bisa bisa. Dia anak cici. Wah. Ya si laba. Minta yang tanda sama guru-guru majilbab. Makkeda magi, aku mati majilbab, dia mau jadi mau celana apa? Kudunna pute perlaban dari joko-joko. Ya sih, apa sih? Kita kare gincu na mana sih? Palsu. Makkeda bisa saya lecek bisa. Ya ternyata itu gincu palsu, itu palsu, lecek bisa. Oh, nama tuh bisa. Jadi palsu berarti. Semua itu kita urusi. Ya. Boleh masuk pajak mangaribi. Biasa ni makkeda lesu lettu bolana, makkeda kan ero lesu mani bola. Baru masuk pajak mangaribi ngaji-ngaji lesu. Antaru lumpuh si. Bongkar apa ngasa ya? Are, bongkar ya. Bena. Ya, bongkar bena. Bina. Kasih hormat aja. Lah, bos pada, pakai yolo, ada apa sih? Tangkano batu pura mana pada bus, pada Pak Mama kata di gua binani, kemana sih, Pak? Mana sih? Boleh kau dari botting ya, jadi boleh ya, mana? Wah, kalau laki udah nggak udah rogi, rogi kok. Nasidi, makkeda makkoto iya. Lettu mabbawa, dia ada warung lesu. Teppa bawang kan, kalau saya, ini makkatosi, nasaba makkoto iya, lokal mengaturasi kalau jadi teppa memang desa rogi, ko rogi, ko aga memang jadi teppa rogi mati saya. Semua, waktu natangkap, waktu makkunrai, memang saya. Arogi uleng. Nacarita, aku. Nacarita mana sih, ngomong sih, kok. Mana engka paja tu siruntu matu, minimal engka patu madosa minimal. Nomor siji, iyaro kita bicara. Nasa, aro dulu. Iyaro nomor dua, itu makkeda kan betul, kan? Makku kan? Madosa ko iye, mati patongan, pada makku. Iya nomor tellu, itu kan, tapi menyangkal saya. Wih, lah, ini nampak tuh. Ega ada cerita mapakku, selalu tuh. Makkeda, ada sengi ko iya, di bol, indong namo mapakku biasa. Gara-gara nomor tellu nasangkali, maccepi indong, padahal anak dia, madosa tuh nomor tellu. Iya nomor empat, dia tuh sudah terus, dia tuh nampak mati kecil. Mapakku berjama-jama. Madosa tuh iya. Jadi, kuloki terhindar salah itu. Hati-hati ki budi, bahayanya namanya gibah. Apa dosanya gibah? Alena mappangadi, idi kipakalebbangeng. Kita tidak merasa diri kita mentransfer dosanya ke kita. Bahayanya biasanya gibah. Siapa yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Jadi hati-hati. Jadi, ero Nabitta, magi palapa kurma, 62 iya palapa kurma, napaccokengi dua kuburu. Makkeda saba, "Ya Rasul, untuk apa itu?" Makkeda Nabitta, "Untuk meringankan siksaan orang, kedua orang di dalam kuburnya." Selama pohon itu tumbuh, marakko na marakko, maka akan bertasbih, mengurangi atau meringankan daripada siksa orang di kubur ini. Makanya kunjungi ki masyarakat kubur, iya, biasa tuh tau, pacini kandau, pacini ini, ini. Nakallu mana to, iya, saya, ini penting. Jaga mata, mage, yaitu seri-seri atau tumbuhan yang hidup di atas kuburan itu bertasbih untuk orang-orang yang ada di dalam kubur itu. Jadi seandainya yang kalian goreng itu waktunya yang waktu makan ini, aga tosi lah goreng waktu kiri ka doa, ada goreng waktu masih dekat kamu sih itu, ada yang urut. Jangan. Ya, ku balik matanre-tanre, rapikan saja. Goncangi-cangi tanah yase'na, itu malompo sih. Jangan dibunuh, dipotong saja. Kenapa? Selama tumbuh itu akan bertasbih untuk orang-orang yang ada di bawah kuburan itu. Ya, maka sebenarnya yang terakhir, baca Quran ini. Tapi lo kesedih ini. Apa terima kasih? Kalau berangkat. Yang terakhir, ya, ya, ya. Alena almarhum makkukkue engka tu dua balanja nataja makkukkue. Aga iyaro? Yang pertama, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Laula akhartani ila ajalin qarib fa assaddaqa wa akun minas sholihin." Makkeda Puang Allah Ta'ala, jadi niga makkeda to mate. Makkeda Puang Allah Ta'ala, makkeda tu matu to mate. "Laula akhartani," eh Puang, namenni kasi weddikki lesu ku lino, palesuki Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, loko maga mo lesu ku lino. Makkeda iya to mate, "Fa assaddaqa wa akun minas sholihin," pada loki lesu massedekah. Kenapa orang yang mati ini kembali bersedekah? Bukan kembali untuk sholat, bukan kembali untuk puasa, bukan kembali untuk ke tanah suci. Magi mamelo lesu massedekah. Nasaba nita iyaro pahalana iyaro sedekah, mate ni punnana, de napaja luttu appalanna. Yekko tu passempajangki wettutta ku lino, nato mate, tappettuni pahalana sempajatta. Yekko pappuasaki wettutta ku lino, nato mate, tappettuni pahalana puasata. Tapi narekko engkaki wettutta ku lino, gemar bersedekah, mateni matu, de napaja luttu appalanna. Ya, itu namanya sedekah jariah. Jangan pernah anggap enteng namanya sedekah meskipun itu kecil. Karena Allah tidak menilai besar kecilnya sedekahmu, tapi Allah menilai ikhlas tidak kamu menyedekahkan itu. Aja diragukan, aja menganggap enteng uang 2.000 rupiah. Nasaba wedding jari anu dua dua seppulo, iya tu denre kita surga. Agama itu wedding iyaro mata deceng, na wedding jaji bangka surga Puang Allah Ta'ala. Banyak kisah-kisah yang kita pernah dengar. Seorang perempuan pekerja malam, lesu ba pole, iyaro jama-jamanta iyaro, lo sala, na lesu naruntu asu madekka, naloni mate, aga naddeppena nengka buju kuro, nala waiye, nadudul sandala'na, sepatuna, naserokang wai, napenung iya asue. Nalari Rasulullah magala pemeng, nalanjutkan perjalanan ini, mabela jokkana mate makkunrai. Dalam riwayat ini, perempuan ini husnul khatimah. Nacappureng deceng, natama surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Agama tu, wedding napattama surga Puang Allah Ta'ala. Jangan pernah menganggap enteng sedekah yang sedikit, maka dia sisebbu biji bawang, bakso. Jangan pernah, karena bisa saja 2.000 itulah nanti yang akan membawa kita masuk surga. Jadi makanya gurutta, engka dui cella'mu, engka dui 100.000, na makeddo jadi mupattama celengangnge. Makkeda gurutta, asselereng ja beccu. Biasa. Asselereng ja beccu 5.000, 2.000, 10.000, dan sebagainya, 20.000. Setiap subuh atau setiap salat, minimal setiap subuh bawa ke masjid. Loni mende alo pertama, pertama ke masjid, pertama celengan, pertama celengan, 2.000, 5.000, dan sebagainya, dan sebagainya. Kenapa? Pada subuh hari itu ada malaikat khusus diutus oleh Allah khusus untuk mendoakan orang-orang yang bersedekah pada subuh hari. Berapapun itu, namun 500 rupiah, dia toki malaikat. Jadi jangan pada uang 2.000. Bahkan makanya gurutta ku jokka ko Makassar tu, leppa ko teme masjid, leppa massempajang atau leppa istirahat. Sebelum kau meninggalkan masjid itu, goti kantongmu, siaga to, siaga to di kutumu ikhlas, accele ko masjid nampa musale magai, magi-magi matu ye celengamu 2.000 tu, iyanatu matu rere tamu pammasena Puang Allah. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Jadi jangan pandang enteng namanya sedekah. Jadi ko kasi nasalengki warang-parang iyaro almarhum, alhamdulillah, tabani iyaro. Tasidekka sesanna. Jadi aja nasi di masjid, iyo massidekka. Itaro to ku Nurul Tijarah, itaro to ku Nurul Al-Wahid, itaro to ku Makmur, itaro to ku Jalan Salam. Pokoknya bagi, bagi supaya mega apolengenna. Bayangkan ku pole ku 100 tau, engka kuro 50 tau, engka to kuro 50 tau Masjid Raya, 200 tau, engka to pole kuro. Maka setiap orang melakukan sholat berjamaah, maka pahalanya juga semua orang yang sholat di situ engka to diterima tanpa mengurangi pahala orang yang berjamaah di situ. Maka engka to duitta pura ipake massidekka massumbang, namantaji aga-aga lalu masjid. Itu namanya sedekah jariah. Jadi aja nasi dibangun rong. Pamega-megai supaya mega iyaro apolengenna. Ini yang kedua dari yang terakhir. Yang terakhir, apa yang diharapkan oleh almarhum sekarang adalah doa, doa-doa kita. De tu gaga istilahna iyaro malata iyaro napurannu iyaro to mate selain sedekah itu doa-doa kita. Ustaz, engka tu jawab kan ya makkeda aja bang, dia lo doang to mate. Mage nasena de lettu. Ibacangi Fatihah de nalettu, ibacangi Al-Quran de nalettu, angkaraka manengka nasaba makkuro gare angkaraka. Itu mata sadaka mate ni pale kiri ciceng. Itu mata pe. De gare nalettu. Padahal jelas-jelas dalam Al-Quran setiap Jumat kita baca, "Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat wal ahya'i minhum wal amwat." Minta ampunkanlah, doakanlah. Siapa itu? Muslim, muslimat, mukmin, mukminat. Siapa itu? Al ahya, tuo, wal amwat, ko mate. Bukankah Al-Quran, bukankah Al-Fatihah itu adalah doa? Naseng Ustaz, surah Al-Fatihah, naseng kata makan, "Ihdinas siratal mustaqim." De'ga naseng tu to mate. Tunjukkanlah kepada kami jalan yang lurus. Bukanlah kami itu adalah untuk orang mati, untuk orang hidup. Oh, berarti memang ya. Itu arti Al-Quran itu untuk orang hidup supaya mengerti. Adapun pahala untuk orang mati, nah, itulah yang dia dapatkan, apa yang kita bacakan. Jangankan dibaca, memandang saja Al-Quran itu pahala buat kita. Apalagi membaca. Jadi, ko engka pangewaki mappakkoro, aja bawanni mati-mati. Makkeda, iko, iya tona tu tokko aja nanti manu ka paya ku mappakku maneng. Makkumana, Pak, saya pun 100% lebih daripada itu. Mateppe ladde, makkeda lettu mage. Saya kelas 3 SD, namate tu maturanengku. Semenjak saya sekolah di Sengkang, wisseng iyaro bagaimana umpamanya mendoakan orang tua. Sampai hari ini saya doakan orang tua saya, bacakan Al-Fatihah. Alhamdulillah, itu kenal lesu Al-Fatihah. Berarti lettu moro. Ya, Pak, kau dia lettu lesu tu. Ya, jadi yakini saja, insya Allah lettu, lettu. Magi, itu tadi. Jadi, kita baca-bacangi Al-Fatihah, baca. Itu yang terakhir sekali, baca foto ini, ya. Ya. Makanya misalnya, wah, ini Ustaz, itu yang puji itu tuh terakhir, puji. Ya, salah, tapi puji lagi, cuma tanya gitu. Tapi ini, taruh nih, Pak, terakhir tahun ini. Ya, ya. Loka palisu subengenna makkunrai. Bayar kasi makkunrai, kasi dicalla. Iya, palisu subengenna. Perempuan itu makkeda itu makkunrai memang kasi. Makanya Nabi ketika mau meninggal, de' napake narampe makkunrai, nisa, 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 ketika si makkunrai kasi. Tapareke-pareke makkunrai. Maka itu beresiko. Maka mannessa-nessa urane salah, waktu dia berdosa. Padahal urane salah. Contoh. Ya, makanya umpamanya, Pak Haji, Pak Haji. Umpamanya. Bayangkan ku mappammula ini najama ku rittu tangasso, masekkoni pura dimannasu, maga, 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 tappa seddi bapak e. Tappa maccukke si, ma, ma. Aga. Ada aga, ada sih. Oh, si, oh, si, oh, si. Pura ni aga. Bawa malah kiri, kita minta matekko. Dah pura dia subuh. Aja dah. Macai makkunrai. Niga salah. Urane, matekko kasi, mappammula le majjama. Bayangkan tekko deh, luar biasa. Mappammula le majjama, lettu tangasso, seandainya yukkuru jokkana ro lalenna bolana ro, lettu kapa kita cipi, taliwat toba malaleng, ro bilana, ya, itu matekko memang kasi makkunrai. Nah, kita tolak begitu. Maka Nabitta mannessa-nessa urane salah, tapi madosa to makkunrai. Magi dia menolak suaminya. Nah, tapi makkedai Nabitta, betul, ero perempuan berisiko, banyak dosanya, tapi engka to naseng lalo warengngi magampang ladde tama suruga dibanding de warengngi urane. Makkunrai dia. Syaratna empa bawang, itu mega. Nomor siji, perempuan itu, itu yang penting jagalah sholat lima waktu. Tajaga sempajang lima waktu, Puang. Ya. Kemana nih? Iya, kan? Insya Allah. Yang kedua, menjaga puasa Ramadan. Ku Ramalangi tajaga metoni puasa, insya Allah. Yang ketiga, menjaga kehormatan. Jadi, tajaga kehormatan kita. Jangan gampang mengumbar aib di media sosial. Pak, mah, buka kita, mah, kita, kita nak mau, nak mau, nak mau jori-jori, nak lapor toh, nak mau jambal, nak lapor toh, kalau, guys, ini lagi mencret saya. Ini menuju WC, ini WC-ku. Cantik toh, cantik, guys. Namu lo jambal lo foto. Ada masalahnya dengan suaminya, wedding diperbaiki. Nah, maka nasaba naumbar di media sosial. Kecewa kepada miswah. Wah, miswah, dari miswah, suami, Pak. Allah, ini taman, Pak, Pak. Masya Allah. Ya, jangan suka bikin status dan itu adalah aibnya keluarga kita. Nah, macam mana tahu? Macam mana tahu? Jadi, jagalah kehormatan. Yang keempat, yang terakhir ini adalah taat kepada suami. Jadi tadi termasuk ya, Rob, nemu mana tak kota, maka adalah kita ma. Maka kita apa, Pak? Itu mana itu? Kalau kan tama suruga, makanya Ustaz Herman kalau maka. Ya, kalau kan tama suruga. Dan surga itu, nasa Nabitta, yang Pak ini bisa memilih surga mana yang kita mau, bahkan tidak dihisab oleh Allah, pokoknya ke mana, ke Quran, kan kita laba-laba. Nampak, makanya balik kayak, ini surga lo kami, ini, pilih saja. Lo kayak lo tahu, ciri-ciri mana ya, lo tahu, terima kasih. Pokoknya apa? Tapi ada syarat, yang terakhir taat. Makanya si laki tak mana, Cinta-cinta kasih mabbene monri. Wah, apa banget nih, Bapak, Bapak nih, kok dia bawa? Iya, inilah yang penting, insya Allah saya ridho, ya, tapi nasaba kasarang tellu. Maka ada makna, Mursyidi harus lebih cantik dari saya. Maka bapak ada lagi mega. Yang kedua, harus lebih muda dari saya. Maka bapak ada, nama nono ya, sisen. Nomor tellu, langkahi dulu bayat saya. Iya. Iya, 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 Bapak, Bapak. Langkahi dulu bayat saya. Karena pada dasarnya perempuan itu tidak ada yang mau dibagi perasaannya. Bagus, kan? Kalau dibagi, memang kada ubah gogo. Makan macam Ustaz, ya, tellu tak kena, ya, ya, naro makan, makan, nami dontri ikhlas, ya, ro. Namuccu ekonomi. Namuccu dontri ikhlas. Kapan lennya, ya, ro? Dia tidak. Apa buktinya? Nabi Ibrahim. Niga pabbene Nabi Ibrahim? Bene nama to? Maka sara, Pak. Abbeneki. Nasaba dewa lo. Dena kama aku nakasih kita sedih. Makanya nasaba de. Abbeneki. Nabi itu. Dega nabi iya. Dega apa terus satu. Maka dena, dena kita sedih lo mabbene. Dipassa, dipassa, maka abbeneki. Iya lo pabbeneki. Apa sapa nasaba? Ini balik bawah. Ya, jadi atau lama kio, no? Kemudian ini menimpa apa, Pak? Gangkani sappareng, naruntu makkunrai cantik soleha, malolo namanya Hajar. Ero Hajar, purani dikawingi, purani monti dan sebagainya, mette tamai mana. Kan anakna. Jadi itu rame, engka dua benena, engka ada gaga anakna, engka anakna biasa ni bare-bare, jokka buka anakna, mage, napoji maccule-cule anakna, sibawa, ya, ini tuh, pahami, ya, mammula ni mapeddi-peddi atinna Sarah. Padahal ada makhluk pabbene denre. Mage nasaba iyaro denre perempuan itu pada dasarnya, dasar perasaan perempuan itu tidak mau dimadu. Tidak mau. Ya, ya. Napassami tu alena ikhlas. Ya, tapi kapang tette ni ro, malecci. Jadi makanya, engka si waktu itu mami lo nagajang ni, hajang. Nasoro pisona, lo nagajang hajang, giling sara, mana kalau ko gajang ka? Lo ko padar, kalau ko manu ka, makkeda Allah, tak salah ka, wajah. Taddampengi ka. Tapi makkeda Hajar, sara pada aku itu, lo ko tu berdiri kalau ko pacolok daraku, pajokkani tu niatmu, pajokkani tu niatmu supaya tidak terbebani ko. Tapi naseng, iyana ucodo. Iyana tu makkunrai kanti artinya. Iyana ucodo, iyana padari, kesolto na, pada tadi nganti-nganti. Hanya itu makkunrai kanti artinya asalnya dari sini. Ya. Yang terakhir. Ya, yang terakhir. Ya, yang terakhir. Tolong di bawah. Sama-sama. Oh. Masa umrah toh? Loki ke mete umrah. Mega umrah, mega travel mak, menawarkan ada 28 juta kan, dan sebagainya. Ada 26, ada 30. Loki ke gratis. Mega lo gratis. Maka Nabi kata, ini hadis riwayat yang disampaikan oleh Rasulullah, tapi malampe-lampe mi hadisnya, ya, kurang lebih begini. Maka dia, ya, hadisnya Nabi tak nigi, nigi. Nigi, nigi makkunrai mallibinengeng, mallibinengeng pi. Lesu matu bolana, nacukke lakkenna. Pak, ayo. Nah, alena cukke lakkenna yolo. Nera lakkenna, Pak. Makkeda Nabitta, yarengngi appalang, appalang pappada mede umrah. Magi tosi ko pre lakkenna maccukke. Lakkenna mangera. Makkeda tosi Nabitta, yarengngi appalang Puang Allah Taala, pappada kulona appalanna ku makkere tai makkaroba unta. Jadi idi mani bawa, loki makkaroba unta, yarega melo menre umrah. Jadi ku lesuki matu pura matasi, atau lanjut ke bene tangkap, Pak, umrah yuk, dapat ke bene, ayo. Ayo. Gratis tuh. Jamaah tasbih dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, inilah yang saya dapat sampaikan. Mudah-mudahan ada berkahnya. Namun demikian, sebelum saya tutup, saya minta keikhlasannya seluruh keluarga yang hadir, sahabat jamaah hadir pada malam hari, mengikhlaskan suratul Fatihahnya kepada almarhum orang tua kita Haji Naim di Menginre. Moga-moga dengan suratul Fatihah kita ini kena pakai maddarare Allah Taala. Ila hadratil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ila ruh almarhum Haji Naim di Menginre. Al-Fatihah. Fatihah sudah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Inilah yang sempat saya sampaikan, mudah-mudahan berkahnya. Saya Hermanto Arse. Kalau dalam acara ini ada perkataan, ada ungkapan-ungkapan yang tidak semestinya, saya memohon maaf yang sebesar-besarnya. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.